Ga Shagawp laika daw kaba 3. Ngai sha e nye tara hpe hkum malap kau et. Na a myit masin gaw ngai htet da ai ga hpe matsing u ga. Kaning rai nme law, dai gaw asak galu ai shaning shata hte ngwipyaw ai lam nang hpe shalaw jahtam ya na ra ai. Chyeju myit hte kangka re ai myit hkum kau da et. Dai hpe na a du hta gali nga u. Na a kraw lawang lungpa hta tawk ka da u. Shing rai yang, Karai Kasang a man e mung, masha a man e mung, nang myi man pa nna kajai gumhkawng ai hkrum na ndai. Na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat nga u. Lam shagu hta shi hpe adum nga u, shing rai jang, shi na a lam shading na ra ai. Ngai hpaji rawng nngai, hkum myit et, Yehowa hpe hkrit hkungga nna yubak hpe koi kau u. Shing rai yang, na a hkum hkam kaja nga nna, na a n-rut n-ra ni hta laswi hpring na ra ai. Na a sutgan hte shawng ngai ai nsi naisi yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamtum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Ngai sha e, Yehowa a sharin ai hpe n gawn n sawn hkum rai et, shi nang hpe daru yang, gawng hkum run et. Kawa gaw sharawng awng ai kasha hpe sharin ya ai zawn, Yehowa gaw tsawra ai wa hpe sharin ga ai. Hpaji byeng ya mu hkrup ai hte chye chyang ai myit lu la ai wa gaw a nga ai. Kaning rai nme law, hpaji hpaga ga ai gaw gumhpraw hpaga hte de a myit gaw ja jet hte grau akyu nga ai. Dai gaw patmya lungseng hte grau hpu nga ai rai nna, nang ra ai hpa rai timung, dai hte shadawn lu ai n rai. Shi a hkra lata hta asak galu ai rai nga nna, pai lata hta sutgan hte arawng sadang rawng nga lu ai. Shi a lam ni gaw sharawng awng ai lam ni rai nga nna, shi hkan ai hku yawng ngwipyaw nga ai. Shi gaw shi hta manoi manat ai ni a matu asak hpun rai nga ai. Dai hpe n tat kau ai wa gaw a nga ai. Yehowa gaw hpaji byeng ya hte ginding aga hpe gaw da nna, chye chyang ai hte sumsing lamu hpe hpajang da nu ai. Shi chye chyang ai nyan hte sung ai shara ni ga mahka wa nna, sumwi kaw na mari hkrat nga ai. Ngai sha e, dai lam ni hpe na a man na n gang kau ai sha, hpaji madung hte chye ginhka ai myit rawng nga u. Shing rai yang, dai gaw na a wenyi hpe jahkrung ya ai asak, na a du hta arawng sadang tai na ra ai. Na a lam hta hkrit hpa n hkrum ai hte, na a lagaw n ahtu ai sha nang sa wa na ndai. Nang yup kaleng wa yang, hpa hkrit ra ai n rai, rai sa, nang pyaw pyaw yup kaleng nga lu na ndai. Akajawng sha du ai hkrit hpa hte tara nlang ai ni hkrum ai tsinyam hpe hkum hkrit et. Kaning rai nme law, Yehowa gaw na a kamhpa shara rai nga nna, na a lagaw hpe sharen da ai n hkrum hkra bau sin nga ai. Chyeju hkam la ging ai ni hpe chyeju galaw lu yang, n galaw ai hkum nga et. Na a htingbu wa hpe jaw hpa lu nga ninglen, naw wa su, bai sa rit, hpawt de she ngai jaw na de ai, nga nna hkum tsun et. Makran shara n nga ai na a htingbu wa hpe n kaja ai hku hkum maw et. Nang hpe n shut ai wa hpe mara kata e ga law hkum saw et. Kashun kashe sha lu ai wa hpe hkum manawn et. Shi a lam langai mi muk hkum hkan et. Kaning rai nme law, Yehowa gaw myit magaw ai ni hpe matsat nga ai, tengman ai ni chyawm gaw shi hte jinghku hku lu na ra ai. Tara nlang ai ni a nta hpe Yehowa dagam kau nga ai, dinghpring ai ni a nga shara hpe shi shaman ya wu ai. Gaja wa jahpoi asawng ai ni hpe shi jahpoi asawng kau nga ai, myit gyip ai ni hpe chyeju myit madun nga ai. Hpaji rawng ai ni gaw arawng sadang sali wunli hkam la na ma ai. Angawk ai ni chyawm gaw kaya kahpa hkrum sha na mara ai. Ga Shagawp laika daw kaba 4. Ngai sha e, Nwa a sharin shaga ai ga hpe na la mu, sai byeng ya hpe chye na lu hkra madat mara nga mu. Ngai gaw nanhte hpe mai kaja ai ga ginsat jaw ni ai, nye a tara hpe hkumgang kau myit. Ngai chyawm gaw, wa a sinda shan, nu a man e tsawra ai, ngai hkyeng hkalung rai nga nngai. Nye wa ngai hpe sharin achyin let tsun ai gaw, nye ga hpe na kraw lawang e matsing da u, hkrung nga lu hkra ngai htet da ai ga hpe hkan shatup nga u. Hpaji byeng ya hpe tam la u, sai byeng ya hpe tam la u. Nye n-gup ga hpe hkum malap, hkumgang kau et. Hpaji byeng ya hpe hkum kau da et, shi nang hpe bau sin na ra ai, shi hpe tsawra u, nang hpe makaw maga na ra ai. Hpaji byeng ya madung rai nga ai, dai rai nna hpaji byeng ya tam la u. Nang lu malu mahkra hta sai byeng ya hpe grau tam la u. Shi hpe shagrau u, shi nang hpe shagrau shatsaw na ra ai. Shi hpe manoi manat yang, nang hpe arawng sadang jaw na ra ai. Shi gaw na a baw hta tsawm htap ai shanghkawng shagup ya nna, daru magam re ai janmau nang hpe ap ya na ra ai. Ngai sha e, nye ga na la nna madat mara u, shing rai yang, na asak galu na ra ai. Hpaji byeng ya lam ngai nang hpe sharin ya nna, tengman ai lam de nang hpe woi wa de ai. Nang hkawm wa yang, asan apan hkawm lu na ndai, gat wa yang, ahtu kadaw ai n hkrum na rin dai. Sharin achyin ai lam hpe manat nga u, dai hpe hkum dat dat u, dai gaw na a asak rai nga ai majaw, sin da u. Tara nlang ai ni a lam hta hkum shang et, yubak kap ai ni a lam hku hta hkum hkawm et, shanhte a lam koi kau u, hkum garet hkawm et, yen kau da nna lai wa su. Shanhte gaw n hkru ai amu n lu galaw yang, n yup lu ma ai; masha hpe n kataw shangun yang, yup n pyaw lu ma ai. Mara kap ai muk shanhte sha nga nna, kashun kashe re ai tsabyi lu nga ma ai. Dinghpring ai ni a lam chyawm gaw, jahpawt nhtoi hte bung nga ai; dai gaw nhtoi leng hkra ahtoi ahkung wa nga ai. Tara nlang ai ni a lam gaw nsin zawn rai nga ai; hpa ahtu kataw shara hkrum na shanhte n chye ma ai. Ngai sha e, nye a ga hpe madat mara u, nye matsun maroi ga hpe na la u, dai gaw na a man na hkum jahka kau et, na a kraw lawang kata e kyem tawn da u. Dai ga gaw mu tam ai ni a matu asak hkrung ai lam, hkum shan ting a matu hkam kaja ai lam rai nga ai. Myit masin gaw asak a npawt nhpang rai nga ai majaw, dai hpe tsam mari bau sin nga u. Lale chye ai n-gup hte kajam kalam chye ai nten hpe nang kaw na tsan tsan gang kau u. Na a myi ang ang mada yu u, myi hpyu hkum rai et. Nang sa wa ai lam hpe numda daw nna, nang hkan ai lam shagu hpe shagrin da u. Hkra de, bai de, hkum chyit et, na a lagaw yubak lam hpe koi kau u.